Vajtswv txoj lus yog ib qho kws tseem ceeb rua koj hab kuv peb. Qhov no Vajtswv txoj lus ua lub tswv av rua koj hab kuv peb. Qha tsaug has tas qhov no tsis yog thuam leej twg, yog tsaug peb leej twg thov cia peb tso xwb. Tsis yog tas yog qha Vajtswv txoj lus es muab coj lug tawm tsam kuv, qhov no tsis yog. Qhov no yog koj pum tau tas yog ib daim tswv av tsom koj ces thov koj tso tseg xwb. Qhov no tsis tau has tas Vajtswv txoj lus yuav tawm tsam koj. Vajtswv txoj lus qha kom koj ib tug tib neeg zoo pub rua Vajtswv. Mas qhov no yog ib qho tshwj xeeb rua ntawm koj hab ntawm kuv tus kheej ntag, tsis yog ib tug coj noj coj ua li ntag. Tsis hais peb yog ib tug nam tsev, tsis yog ib tug txiv tsev, tsis yog ib tug tub ntxhais hluas li. Leej twg yog cov ntseeg Yexus kag, thov tso tseg xwb, thov tso tseg xwb. Txhob ua ntxiv, txhob haus tej cawv txiv hmab zoo li Vajtswv txoj lus qha, txhob haus ib khob cawv ntxiv luag pum luag, yog twb haus tau ces haus tau. Muaj ib qho xim li no, thaum peb muaj ib tug ntxhais nyob rau tom xav Los Xaus Pheej no ces nws tas nws yuav lug ntseeg Vajtswv, tiam sis yog yus cov quas puj coj nws txhaj li yeej ntseeg xwb. Qhov tshwj xeeb peb cov txiv neej mas coj tsis tau, mas muaj qee zag xyov nws xaav li cas. Tiam sis qhov ntawd kuv xaav tas yog li ntawd muaj qee zag nws ho txaj muag, muaj qee zag puab cov quas puj ho txaj muag cov txiv neej, muaj qee zag puab ho nkaag sab yuam kev. Ces thaum ntawd kuv coj quas puj ho mus coj tau tus ntxhais ntawd lug cuag Vajtswv lawm. Tab sis tom qab no muaj lub ntees tuag, muaj lub ntees tuag no ces cov, nws ho keeb cov ntseeg kws ua ntej ntawd ho mus koom lub ntees tuag ntawd, koom lub ntees tuag ntawd ces yawg ho noj tau cov nqaj kws teev dlaab no na. Thaum kws puab muab ua dlaab ua qhua lossis thaum kws muaj ib tug tuag ntawd los nws tseem noj cov nqaj ntawd, ua rua tus ntxhais ntawd has tas ntshai puab noj tau ces noj tau. Tom qab no puab tso teeb meem peb mam li paub tas ua, qhov ntawd Vajtswv txoj lus qha tas yog koj coj Vajtswv cov me nyuam ib tug mus raug kev puam tsuaj ces koj muab ib lub luj li cas luj rua luag ces luag yuav muab lub luj li ntawd rua koj. Qhov no tsis yog tas koj muab lub luj ntawd rua tus ntawd, tus ntawd yuav muab lub luj li luj rua koj ntag, tsis yog ntawd. Qhov ntawd koj muab lub luj li cas rua tus ntawd Vajtswv muab lub luj li ntawd rua koj na. Mas qhov tshwj xeeb, peb cov nam cov txiv, peb cov yuav paub Vajtswv zoo, thov peb tsi xob ua ntxiv, thov peb tsi xob ua rua lwm tug poob txuj kev ntseeg Vajtswv na. Yog muaj qee zag yus xaav tas haus tau lossis noj tau tab sis qhov tshwj xeeb lug lwm tug muaj kev ntseeg yau, ua rua lug poob kev ntseeg, lug poob kev ntseeg. Qhov peb noj tau ces peb noj, qhov peb haus tau ces peb haus, qhov peb haus tsis tau noj tsis tau, Vajtswv txoj lus has li cas peb yuav li ntawd. Zoo li cov laug hais, peb tsis noj, peb tsis tau noj los tsis rog, peb qhov tshwj xeeb tas peb, qhov no yeej tsis rog tsis ntxaug rua koj li ntag. Mas thov cia peb cov nam cov txiv peb ua tub zoo xaav Vajtswv txoj lus nyob rua ntawm nqai 15 no. Thov tso tag tag li, qhov no yog peb tsis tso tag tag ib hnub Vajtswv yeej paub, Vajtswv txoj lus yeej qha meej heev tseeb rua tom phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 6 nqai 19 qha meej heev tseeb tas koj lub cev ko yog Vajtswv tus ntsuj plig lug nyob no na, yog Vajtswv tus ntsuj plig lug nyob lawm. Hnub no Vajtswv tus ntsuj plig txawj tu sab yam koj hab, peb yog tib neeg, peb twb txawj tu sab. Vajtswv yog tus tsim koj, Vajtswv ua caag tsis tu sab? Vajtswv haj yam tu sab tshaj qhov koj tu sab. Kuv yog ib tug tsim, piv xam li tas, sim no tsis yog mej tsim mej cov me nyuam los Vajtswv yog tus tsim pub rua mej ntag. Mej cov me nyuam tawv ncauj ua tib yaam txhum cai rua mej ua nam ua txiv, mej twb tu sab tshaj qhov kws mej tus me nyuam ntawd. Mej xaav seb, Vajtswv haj yam tu sab tshaj qhov no. Peb tub zoo xaav, tej yaam yog peb ua, tej yaam tsis yog peb tsis xob ua pub rua Vajtswv. Tej yaam kws peb pum tau tas Vajtswv tus ntsuj plig yuav tsis tu sab rua peb ces peb mam ua pub rua Vajtswv. Tej yaam kws peb ua peb paub tas Vajtswv tus ntsuj plig yuav tu sab ces peb tsis xob ua. Mas peb hla moog rua ntawm no nws has tas, peb moog rua ntawm kws nqai 16, moog rua ntawm nqai 16 nws has li no tas, nwg yuav coj cov Yixalayees coob leej rov lug cuag tug Tswv kws yog puab tug Vaajtswv. Peb pum Yauhas yug lug, Yauhas moog coj cov tib neeg Yixalayees lossis cov tib neeg tawv ncauj rov lug cuag Vaajtswv. Hnub no koj xaav ua ib tug coj noj coj ua, koj xaav coj tau lwm tug lug cuag Vaajtswv, yog koj qhov kev kev ua pub npho Vajtswv tus ntsuj plig lossis ua qhov zoo pub rau Vajtswv. Luag mam li caum koj los cuag Vajtswv xwb. Luag mam caum koj los cuag Vajtswv xwb. Hnub no yog koj yog ib tug coj noj coj ua lossis koj yog ib tug ntseeg kag los koj ua li no ua li no, muaj qee zag koj mam has luag tseem yuav ntseeg koj mas, luag tsis ntseeg koj ib zag ntxiv li. Muaj qee zag thaum luag tsis tau paub ces luag ntseeg yus ib zag, tab sis thaum luag paub luag tas, o, yawg mas zag no yawg ua li ntawd peb tsis ntseeg ib zag ntxiv. Muaj qee zag luag yuav tsis ntseeg koj ib sim neej. Koj yog ib tug coj ncaj raws li Vajtswv txoj lus qhab, Yauhas yog tus kws pub npho Vajtswv tus ntsuj plig, Yauhas yog tus kws los coj tib neeg coob leej rov los cuag Vajtswv. Yauhas yog ib tug pub npho Vajtswv tus ntsuj plig, Yauhas yog ib tug coj ncaj los rau ntawm Vajtswv. Yauhas yog ib tug kws ua yam kws raws li Vajtswv tus tej sab xwb. Yog hnub no koj hab kuv peb, tsim nyog koj hab kuv peb yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm, tsim nyog peb coj ncaj los rau ntawm Vajtswv, tsim nyog peb ua raws li Vajtswv tus tej sab. Hnub no Vajtswv tus tej sab tsis raws li koj hab kuv peb kev xav, tsis raws li koj hab kuv peb kev xav. Peb hla ntxiv mus rau ntawm 62 kig hav txus has tas, mas ntawm kws teev npe los nws yeej has ib yam li nkaus li ntawd. Ces peb lwm xaus ntawm 61 yog, peb lwm xaus ntawm 61 has tas, ca Vaj Ntsujplig kaav taag nrho koj lub neej lossis koj lub sab. Peb pum tau tas Vajtswv tus Ntsuj Plig yog ib qho ca koj, ca Vajtswv tus Ntsuj Plig kaav koj taag nrho koj lub sab lossis koj lub neej. Peb pum Yauhas ca Vajtswv tus Ntsuj Plig kaav taag nrho Yauhas lub sab, Yauhas lub neej, ca ua raws li Vajtswv lub sab nyam xwb. Peb pum nyob rau huv Tes Num tshooj 1 nqe 8 nws yeej has li, ca Vajtswv tus Ntsuj Plig kaav taag nrho. Ces peb hla ntxiv mus rau 62 kig hav txus has tas, tus uas tau Vajtswv xaiv tes hauj lwm saib zoo li cas yog, yuav muaj tswv yim hab muaj hwj chim ib yam li Eliyas tus kws cev Vajtswv lug. Mas yog koj yog ib tug Vajtswv xaiv lawm, koj yuav puv npho Vajtswv tus Ntsuj Plig ib yam li Eliyas lossis tus kws cev Vajtswv lug. Mas hnub no peb pum tau tas Yauhas yog ib tug tib neeg ib yam koj hab kuv peb. Yauhas yug lug, Yauhas puv npho Vajtswv tus Ntsuj Plig, Yauhas muaj hwj chim ua tau puas tsav yam ib yam li Eliyas. Mej xaav seb nim no peb tus twg leej twg twb ntshai lub hwj chim kws Vajtswv pub rau koj hab kuv peb, cas peb mus tsaa tes rua luag, luag zoo mob na. Mus tsaa tes rua luag, luag zoo mob. Qhov no leej twg twb xaav tau qhov no, tab sis qhov tshwj xeeb tas yus twb lub sab twb tsis ua li ntawd. Tsuas lam ntshaw xwb na hov. Yus pum ib yam, qhov tshwj xeeb yus pum ib yam luag tej vaj tej tsev zoo nkauj tab sis koj tsis nqes tes ua cas koj yuav tau? Koj tsis nqes tes tsis tau ib zaug. Qhov tshwj xeeb tas koj xaav tau lub hwj chim ntawd twb yog vim koj nqes tes koj ua raws li ntawd ntag. Koj lam ntshaw khoob tas luag lub tsev mas zoo nkauj tag tag tab sis koj tsuas lam qhuas, koj tsuas lam ntshaw khoob, koj tsis ua koj yuav tau? Tsis tau. Qhov tshwj xeeb peb cov nam cov txiv yog qhov kws koj ntshaw tau cas koj ua raws li ntawd ntag. Luag tej kws luag muaj zoo vaj zoo tsev, luag pum luag ntshaw li cas luag ua li ntawd, luag nqes tes ua li ntawd ntag. Mas hnub no koj hab kuv peb ne, peb xaav tau Vajtswv lub hwj chim kawg li ne. Koj xaav tau tas luag muaj ib qhov kev cheem tsum cas koj mus thov Vajtswv paab no los koj tsaa tes luag zoo mob. Qhov no luag tsis tas qhuas koj tab sis luag qhuas tas Vajtswv, lossis qhuas Vajtswv ces koj tib tau ntsej muag, qhuas koj Vajtswv tib tau ntsej muag los. Qhov no twb yog ib qho zoo heev. Yog peb pum lub hwj chim kws Vajtswv pub rua Eliyas lossis Yauhas, leej twg twb ntshaw li hab tas. Xyov mej puas ntshaw li tas, tab sis kuv mas yog qhov tshwj xeeb yog yus mus tsaa tes thov Vajtswv paab rua luag, yog luag zoo mob no, thaum no luag muaj kev zoo sab zoo li thaum kws xib Pov Loj hais, yus mus qha taag ua rua yus luag kua muag kawg li. Qhov tshwj xeeb tas yus tsov dlhau luag tseem puas yus xub pwg nwj yus. Puas zoo sab? Qhov thaum yus mus thov Vajtswv paab rua luag, luag zoo mob zoo nkeeg, luag zoo sab 100 feem pua, thaum koj tsov luag tseem puas koj xub pwg nwj koj. Luag koj zoo sab, Vajtswv zoo sab. Yog thaum kws peb ua rua luag chim sab, Vajtswv twb chim sab koj hab yog. Ces koj xaav, peb ua tib zoo xaav seb leej twg twb ntshaw lub hwj chim ntawd. Tsis yog peb cov txiv neej ntshaw xwb, peb yuav quas puj ntshaw ib yam nkaus. Peb yuav quas puj los ntshaw ib yam nkaus, tab sis muaj qee zag peb tsis tshua nkaag sab peb cov, ntshai me ntsis xwb. Tiam sis txhob xaav li cas, qhov tshwj xeeb leej twg los muaj lub sab ib yam yam, ces leej twg los ntshai ib yam. Mas Vajtswv txuj lug has li no, nyob rau ntawm no yeej has tas, nwg yuav ua tus Tswv ntej moog ua kuas tej txiv tub tsov sib haum. Peb pum Yauhas yog tias ib tug kws yog tus kws puv npho Vajtswv tus ntsuj plig moog txug twg qha ua txuj lug muaj txuj kev sib haum xeeb. Tsis zoo li Vajtswv txuj lug qha cov tib neeg ntsej muag ncaj sab nkhaus, koj txug twg ces kev puam tsuaj yuav txug ntawd, tsis yog li ntawd. Yog koj ib tug tshaaj xub lug ntawm Vajtswv txuj lug tag, koj ib tug kws ncaj ncees ntawm Vajtswv, koj txug twg ua txuj lug muaj kev noj qab nyob zoo txug qhov ntawd. Lug tej nam tej txiv, tej txiv tub muaj kev sib ntaus sib tua nyob tsuj yav tag lug los lug tseem kho tau rov qab sib zoo niam li qub. Qhov no peb nyob tsuj ntu qub qaab peb yuam kev lawm no los ca peb rov lug kho, sib kho nam zoo nam, txiv zoo txiv, tub zoo tub, nyab zoo nyab. Hnub no yog muaj Vajtswv xwb, yog muaj Vajtswv. Muaj qee zag peb tsis muaj Vajtswv, muaj qee zag peb cov txiv tub nyob li no, muaj qee zag yog peb tib ntaus ib ob cuam los tseem muaj. Muaj qee zag kuv tsis yog has tas peb cov ntseeg tsis sib ntaus xwb, muaj qee zag lossis cov ntseeg twb tseem sib ntaus lossis cov tsis ntseeg sib ntaus sib tua lug ntawm nam hab txiv, tej tub tej nyab. Mas Vajtswv txuj lug qha peb pum tau Yauhas qha, Yauhas yog tus kws coj cov tib neeg tau ncauj cov tib neeg nam hab txiv tej tub tsov lug sib haum ib yam li qub. Yog hnub no koj xaav kuas koj tsev tib neeg nyob sib haum xeeb, xaav kuas koj tsev tib neeg ua ib tug qauv zoo lug pub rua Vajtswv, ca koj puv npho Vajtswv tus ntsuj plig ib yam li Yauhas. Txhob ua peb tus Vajtswv tus ntsuj plig tu sab. Mas peb lug saib nyob rua ntawm no nws has tas, nwg yuav ua kuas cov tuab neeg kws tawv ncauj hloov ua tuab neeg ncaj ncees. Mas peb pum tau tas thaum ntej tsis paub tias cov tib neeg ho tawv ncauj li cas, tab sis naj hnub nim no peb pum cov tib neeg tawv ncauj muaj qee zag. Kuv pum ib tug nyob rua huv xuv tooj thaum kws tawv ncauj, nam txiv has los tsis noog, nam txiv has los tsis noog, ua dlhau kev cai ces mam li rov paub rov lug cuag ces thaum ntawd kuv twb dlhau xuv rua ntawm nam txiv. Yog naj hnub nim no koj hab kuv peb, peb tsis txhob ua tawv dlhau qhov kws ntawm Vajtswv. Peb nam txiv sab nkaj dlaim tawv ces tawv ces muaj qee zag leej twg twb tawv os, tiam sis koj txhob tawv dlhau ntawm Vajtswv no mas. Qhov tshwj xeeb, muab txhais me me txhob tawv lug ntawm Vajtswv. Hnub no koj hab kuv peb yog cov nam cov txiv cov kws nyob rua lub nplaj teb no, peb ua neej nyob, ca peb tsis txhob tawv ncauj li peb cov yawm koob tag lug. Peb cov yawm koob yav tag lug yog cov kws tawv ncauj, tab sis Vajtswv tseem coj tau rov cuag Vajtswv, tseem nrug sib txog zoo, tseem nrug Vajtswv sib txog zoo, tseem puv npho Vajtswv tus ntsuj plig. Mas hnub no mej hab peb sawv daws lug cuag tau Vajtswv taag ne, peb puav leej yuav lug cuag tau Vajtswv taag lawm. Peb yog ib tug tib neeg ncaj ncees lug ntawm Vajtswv, tsis txhob tawv ncauj lug ntawm tib neeg.